90 азтӕ ирон адӕмы историйы фыст ӕрцыдысты куыд иуыл уӕззаудӕр мӕ ӕгъатырдӕр азтӕ, афтӕ. Иуырдыгӕй нӕм нӕ тугдзых гуырдзиаг сыхӕгтӕ лӕбурдтой, иннӕрдыгӕй та ныл ӕрдз дӕр хинӕй разылд. 1995 азы 29 апрелы боны 12 сахатыл 13 минутыл Хуссар Ирыстоны зӕхх нынкъуыст. Йӕ эпицентр уыд Дзауы районы. Уӕддӕр уыдис ахӕм хуры бон. Дидин ӕфтыдта бӕстӕ. Мадӕм куыстой иуылдӕр сахародӕтты. Мӕ сӕ хӕвир ссардтон дӕр. Мӕнӕ хӕдзары сӕр ӕййӕфта уыцы зӕххӕнкъуыст, уӕд ӕвирхъау уыдаиккой ноджыдӕр фылдӕр. Сыгъдӕг уӕлдӕф, бӕрзонд рӕсугъд хӕхтӕ йӕ алыварс. Диссаг нӕ уыд, цӕмӕн ӕй равзӕрстой Бӕззатӕ ӕмӕ Гӕджиты мыггӕгтӕ цӕрӕнбынатӕн. Комконд уыди, фӕлӕ рӕсугъд, рӕсугъд бынат. Сӕнтӕджы ссыди фӕндаг мӕ дыууӕргӕ та куыд мӕнӕ городской тип, афтӕ. Фосырдыгӕй хох, фосырдыгӕй дӕр хох, усырдыгӕй дӕр афтӕ, ӕмӕ уазал хъахъхъӕдта, дымгӕтӕ нӕ уагъта. Мӕ джы сӕнӕфсир дӕр зади. Зади королёк хъарм уыдис, нӕ уагъта асырдӕм уазал. Мӕ ахӕм хуыдтой йӕ гыццыл хохет нӕ хуыдтой гыццыл къахет. Ацы алӕмӕты ӕрдзы хъӕбысы Хохиты хъӕуы цӕрджытӕ кӕрӕдзи мбаргӕ цардысты мӕ фӕллой кодтой. Чи сӕ уыд, уый ӕнхъӕл мӕ 29 апрелы 1995 азы сӕ царды ахӕм вирхъау цау кӕй ӕрцӕудзӕн, уый. Хӕхтӕ росыдысты, уортӕ рочъорги, хӕхтӕ росыдысты нӕ уӕртӕ нӕ мох территорийыл кӕм ис, Корзмонӕй фалӕмӕ, Гыццылпъит хуыйны, Тъбет, Мӕ уым дӕр ирон адӕм цардысты, мӕ уыдон дӕр бахаудтой Богатӕ. Ба афтӕ ссыди, ссыди, стӕй фӕстӕмӕ рыздӕхти, мӕ рацыди йӕ, йӕ волна. Мӕ Ахеты 4 километр уыдис йӕ ӕрфӕн. Мӕ 4 километры схаста уже мӕ хъӕуырге пырх кодта. Алы сахаты мидӕг зӕхх ӕнкъуысти, алы сахаты мидӕг. Ӕмӕ-иу все это сопровождалось подземным гулом, куыд мӕнӕ сӕфсӕрд, хофтӕ-иу ныууынӕргъыдта зӕхх. Ӕмӕ стӕй фӕстӕ уже байдтой ӕнкъуысӕн, толчки. Мӕ хосы хабар куы рцыди, уӕд зӕххы сӕфтӕ уыдысты бынӕй уӕлӕмӕ нӕ, фӕлӕ горизонтальный толчки, куыд загътой спасательтӕ, геологтӕ Мӕскуыйӕ. Мӕ хауи фесӕфта, мӕ носы хъавы. Хосы хух бадтис чъыры уӕлӕ. Ӕмӕ сӕсты фӕныкъуылдмӕ сӕмбӕлдис уӕртӕ усы хохыл. Мӕ та сын уыди уӕлмӕрдмӕ хохетӕн, мӕ носы ран. Мӕ усы хохыл сӕмбӕлди, уый дӕр фехӕлдта, мӕ носы хох. Ӕмӕ сӕсты фӕныкъуылдмӕ, куыд зӕгъон, считанные доли секунды уый ракалд хайас масти. Мӕ хос ранот хъӕу сӕ бынӕй фӕсис, афтӕ ахаста ударная волна. Гӕджитӕй Леонти хум кодтой уӕртӕ усырон базотай, галтимӕ афтӕ, галтыл хум кӕны чосырон. Мӕ мын чодам але ракастысты, машинӕтӕ куы федтон, дӕр охӕ хойсы хабармӕ федтой галтӕ. Ӕдгутон уалӕ воздухы фӕсидысты, ударная волна сӕ систа галтӕ, гутон уӕнӕ лӕг ахӕм тетӕй моводтой, чидӕртӕ сӕр райза хойсы хабар, шевен амой нӕ шасты разӕй. Зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕгӕн кӕддӕры нӕргӕ хъӕуӕн ӕд цӕрджытӕ йӕ кой дӕр нал ис. Бабын сты 41 адӕймаджы Бӕззаты мӕ Гӕджиты мыггагӕй. Ацы хъӕу сын ссис иумиаг ингӕн. Хугаев сразу фӕзырдта Остриковмӕ. Остриков йӕхи самолеты йӕхи экипажимӕ тынг фӕмаст кодтой. Загъта Хугаев, что нӕ саугаджы нӕй, хъуамӕ ныччӕм, фенӕм бынаты. Мӕ куы ныттахтыстӕм, уӕд Сыма федтон Марийаг, мастер федтон Хохеты сырх сыджыт. Йӕ сыджыт иууылдӕр сырхӕй зындис то несуалджи. Мӕ куы ӕрбатахти вертолет, ӕз уӕдӕмӕ ӕфхӕрӕн тыххӕй нӕ журы. Куыд мӕнӕ уырыссаг ӕвзагъдау приступом брали, от ужаса, от ужаса брали вертолет, уымӕн уӕдӕм лӕгдӕсты. Ӕндӕр ӕмӕ хӕсты лӕгистӕ кодтой, хӕсты кӕнӕ лӕг бофидауген кӕнӕ махӕй зыдтам, адӕмӕй зыдтой. Райсом уа, иннӕбон уӕддӕр роман. Фыдлӕгӕн куыд фӕжурын байдайынц бирӕ фыдӕбон нӕ зӕгъа, уӕддӕр сомбон ӕрбацӕуы фӕлӕ зӕххӕн то куыд бакӕнӕм. Фонджай уӕдӕстӕм. Ма башедыстӕм уартӕ, цӕмӕй ссарӕм сӕ фосы. Мӕ фосы ссардтам, мӕ бахаудтой ахӕм ранмӕ, мӕ хордтой бӕлӕстӕ, къалиутӕ хордтой мӕнмӕ. Дуртӕ дӕр хордтой, не афтӕ смӕллӕг сты. Мӕ сӕ афтӕ истам, уже сед нал уыд. Ив мӕм ныхъхъӕр кодта, уӕд Иван, цӕуыл хъӕр кӕныс хъӕдӕй афтӕмӕ? Мӕ адӕм стыр калм фӕлизы. Мӕ мын уый размӕ загътой японский, япойнаг ирвӕзынгӕнджытӕ. Кӕд гӕдытӕ Койтӕ хъӕуы сты, фос федтам, хъӕуы исты баззади, зӕгъӕд мо тӕрсын. Хорз райаг, зонун, мӕ фӕстӕ ролиджы, йӕ номӕй журын, Джег нӕ, уӕддӕр ризы мӕ. Уый фӕстӕ нынкъуысыд зӕхх, ӕстыр матон змӕлӕдис, хӕхтӕ ракалдысты. Директор национального, Сочинского национального заповедника Пеньковский. Это известные люди, люди маститые ученые. Вот они сказали, действительно, здесь проходит разлом. Уыдон ныхӕстӕ журын, разлом. Мадам, это повторяется, может быть, раз в тысячу лет. Мӕ сын афтӕ зӕгъы, искуы сосы хабар уӕди, мӕ зӕрдӕмӕ йӕ зын уыд. Мӕнӕ дам ма зӕгъы, хасы дуртӕ фенут, уортӕ. Тиделистан куача федта, ус рон дуртӕ, стыр дуртӕ. Аудон дӕр стыр хӕсгӕ дуртӕ. Кӕсӕдӕр сӕ дур раласта, зӕгъы, хо йӕхи мидӕг сӕвзӕргӕ нӕ уӕди. Мӕ сӕ мах бафарстам, кӕс, куыд ӕрцыди, зӕгъы, хасы хабар. Мӕ уды загъта, зӕгъы, есть такой разлом, уортӕ рачӕ райдай, рачӕ мӕ холтӕ чыди сафта сонг жаумӕ. Мӕ эпицентр уыди мӕ нахор. Махуӕй лӕппу Едик. Базотай. Уый тохур кодта фарастӕм къласы бад. Ӕмӕ куыддӕр рацыди скъолайы, афтӕ цыдис уортӕ фӕллоггад, уынут фӕллоггад. Мӕ уырдӕм цыдис, мӕ уӕлзӕгон бын мӕ хъӕдуры хъилтӕ зӕгъгӕ кӕной. Мӕ иннӕ то уый дӕр базота йӕ двородник цыма. Мӕ ацыдысты хъӕдмӕ. Мӕ сӕ хосы рӕстӕг куы федтой, уӕд уынӕджы мӕ хъӕд куыддӕр ӕрдз йӕхи мидӕг аскодта, мӕ хурдыгӕй фонтан радта дон. Мӕ цыдӕр уыдзӕн, поэт стой хабар, фонтан афтӕ радта, видимо, газы вышли оттуда тоже. Мӕ стӕй къӕзӕхтӕ нӕ райхӕлдысты, мӕ лизынч дӕлӕмӕ, мӕ куы лыгъдысты хъӕды бынмӕ, уӕд уынӕджы хосырдыгӕй къӕзӕхтӕ, кӕнӕ хосырдыгӕй къӕзӕхтӕ ракодтой. Се хсӕн аззадысты, ма ирвӕзтысты уыдон. Йе ма ирвӕзтис дыууӕйӕ, Ксения, Базотай, мохургӕнӕг. Мӕ савы хӕдзармӕ фӕцӕуынц. Скъолайӕ рацыди, мӕ лӕг йӕ фӕстӕ цӕуы. Йӕ мой сылгоймаг хыл кӕны, оп, йӕ фӕстӕмӕ дзурын дӕр ахӕм федтаг, ерӕмӕ цы ми кӕныс, цӕмӕн нӕ кусыс? Адӕм уӕлӕмӕ бакӕс, адӕм уӕртӕ сахарадӕттӕ кусынц, мӕ хой фӕстӕмӕ лӕууыди лӕг. Мах ащу ныууазмӕ, уӕд ӕз дӕр мӕнӕн дыккаджы бакусыстӕм, ацы рӕстӕг афтӕ ныццавтон дӕр лӕг фӕсте азади, хойӕн йӕ къухтӕй скъӕфы ударная волна-мӕ ацахста сылгоймагы лыгъди мӕнӕн, йӕ усыл ныххӕцыди. Фӕлӕ хосы сафы улӕн йӕ къухти аскъуыдта. Мӕн йӕхи фехста ащырдӕм лӕгӕн. Мӕ усы хафт ахастам, йӕ хафтам йӕм лӕг кӕсы, мӕ феррагунмӕ. Лӕг ус ерги азади ус, ӕмӕ сте зӕхх хафта, нӕ улӕнтӕй зӕхх хафта, йӕ нӕ ма хафта юрӕ, фӕлӕ уый уыдысты вӕццӕгӕ шасты фӕныкуыдмӕ шыдысташы процесстӕ. Вот, ме атыхта зӕхмӕ, вот, лӕг фӕсте азади, уый фервӕзтис. Иннӕ фервӕзти хъӕуы хицау уыдис хъӕусоветы сӕрдар Гӕджитай Андыры зӕгъгӕ, уый дӕр йӕ сылгоймаг хъӕусырох фесӕфт, йӕ хӕдзар хъӕусырох фӕцис, йӕхӕдӕг уӕле куысты аивад ирвӕзтис. Ме фсымӕр лӕппу Шота дӕр уым фӕци йӕ ус дӕр райисполкомы цасдӕр хъуыддаг уыди мӕ сыл хӕфсы моменты ныккалди. Йе ртӕ фӕстӕ ссыди йӕхӕдӕг къахӕй. Дыууиссӕдзӕм бон цалынмӕ сарӕзтам, уӕдмӕ агургӕ кодтон алы бон дӕр. Адӕм фӕтыхстысты тынг. Куы ртахтысты вертолет, ам бацинад ницы уыди. Автомобилыл фӕндаг нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ уым дӕр фехӕлдысты. Нӕуи дӕр нӕ уӕды рӕстӕг цы уыдис, уӕды рӕстӕджы ахъуыды кӕнут, йӕ тӕккӕ ӕвзӕр рӕстӕг. Уыцы ран дӕр фӕндӕгтыл иу цалдӕр ӕрцыдис мӕнӕ зӕххы лӕсӕнмӕ. Фӕндаг нӕ уыди. Адӕм кӕдӕм фӕлизы? Адӕм уымӕн ӕмӕ адон уыдысты мӕнӕ буржуаз кӕй хонынц, афтӕ кӕуыл толизы, куыд ализы. Хӕхтӕ куы раскъуыдысты, уӕд цӕугӕдонӕн рыхгӕдта йӕ фӕндаг, дон ӕмбырд кӕнын райдыдта. Мӕ дзы сырӕзтис стыр цад. Цалдӕр мӕйы фӕстӕ та зӕххы бын ныгӕд цы хъӕу ӕрцыд, ууыл та ратыдта ногӕй сырӕзгӕ цад. Сорок не езо кодта дон. Мӕ хай куы ныккуыпп кодта, уӕд иу тракторист уыдис. Мӕ лизи, цӕмӕй бофӕзӕх содамы. Мӕ бофӕзӕх содам олыгъдысты, розӕй содам ссардис мӕнӕ доны роз. Донмӕ хӕстӕг уыдон олыгъдысты, йӕхӕдӕг роз, йӕхӕдӕг бахаудта трактормӕ, аскъӕфта, кӕд мӕнӕ бумбули аскъӕфа, язу ракалди, ам мӕнӕ язу. Дуар ракалди, мӕ сайты хӕдзар махмӕ ссардтаиккам, гӕнӕн ис. Фӕлӕ дон куы ракалди, уӕд акалди иуылдӕр мӕ ныхасы сӕфт бынатыл. Ӕмӕ кӕйос фӕнды дӕр ма уӕд пласт, кӕйос фӕнды ма уӕд мӕнӕ глубина. Уӕддӕр ӕй ус дор айста. Дон дӕр тынг стыр райвӕлди, ӕмӕ-иу райсом разасыдтӕн ӕз, цӕмӕй исты ссарон доны былты. Мӕ ссардтон-иу къӕхтӕ, къухтӕ, ӕмӕ-иу сӕ схастон сурмӕ. Фиййау ӕрхуыссыди, мӕ куыд ӕрхуыссын, мад йӕ къус рывӕрдта, афтӕ мӕ афынӕй. Мӕ бынӕй зӕххы бын ахӕм процесстӕ цыди, уже абболгъта, уже цыдӕр вот гостӕ кӕуылты агуырдтой сӕхицӕн выход. Ӕмӕ ныхъхъуыстон мӕ фӕцымыдис уын, исосы лӕг хабар. Ме ӕрцыди, мӕ загъта, хай неспроста мӕ хистӕртӕ загътой, уый зӕгъӕлы нӕ уыди сосы процесстӕ. Мӕ чи зыдтаид, ӕмӕ ацы хабар хордӕм ракурдзӕнис. Мадам афтӕ фесӕфсысты. Фӕндаг арӕзтад цыди, мах кӕм цардыстӕм, ам донбылты. Мӕ главный инженерӕй куыста иу западный Грузия ӕмӕ йӕ ӕнхъӕл кодтой фӕндаг, уӕдӕй хур цалынмӕ ныккодтой, уӕдмӕ же машинӕ нӕ хызти. Ӕвсе цъӕх сыджытмӕ та-иу ацыдысты хуыйы мидӕг, цъӕх сыджыты мидӕг. Мӕ уый дӕр зыдта, что ам, дам, цӕрӕн бынат, дам, нӕу. Кӕддӕр, дам, цыдӕр стыр хабар ссӕуджени, мӕ, дам, фесӕфсысты адӕм нӕ къуажы. Мӕ сӕ нӕ бауырныдта, ӕндӕра Джессӕуӕн сӕугӕджы кӕлтӕ кодта машинӕ, уым-иу нынныхсти. Хохиты хъӕу цы бынаты уыд, уым абон ис ӕрмӕстдӕр стыр дуртӕ, мӕ сыджыт. Бынтондӕр нал у бӕрӕг. Ацы ран раздӕр ӕнгом бинонтӕ кӕд сӕ бӕллиццаг хъуыдытӕ нывӕзтой сӕ хъӕбулты сомбоны цардыл, сӕхицӕн ныв кодтой рӕсугъд фидӕн, уӕд сыл уыцы рӕстӕджы хъысмӕт та худгӕ кодта. Ӕрдзӕм ӕгъатырӕй бавнӕлдта йӕ мӕлӕтхӕссӕг къухтӕй, мӕ сӕ цӕстыфӕныкъуылдмӕ ныддасыджыт кодта стырӕй, чысылӕй. Хӕхты ралӕбырды фӕстиуӕгӕн дзы сырӕзтис стыр къӕйдуртӕй обау. Абоны онг иу кӕрдӕджы хал дӕр нал схауд уыцы зӕйласт бынаты. Йӕ алыварс кӕд рӕсугъд ӕрдзон нывтӕ цӕсты тигътӕ исынц, уӕд раздӕры хъӕубынат та ӕмырӕй дурвӕлдӕхтӕй баззад. Хохитмӕ Синагуры хъӕуты хсӕн цалдӕр метры йеддӕмӕ нӕ уыд. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр зӕххӕнкъуыст ӕрцыд Синагуры дӕр. Дыууӕуӕладзыгон стыр скъолайы уӕд ахуыр кодтой 120 сывӕллоны. Уыцы бон сӕ самондӕн уроктӕ рауагътой раздӕр. Скъоладзаутӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ ацыдысты сӕ хӕдзӕрттӕм. 11-ӕй уыдысты Хохиты хъӕуӕй. Куыддӕр скъолайы агъуыстӕй рахызтысты, афтӕ цалдӕр уысмы фӕстӕ дыууӕуӕладзыгон скъола дӕр зӕххӕмвӕз ссис. Куыддӕриддӕр хиды ахызтысты доны сӕрты, афтӕ хӕфсы 12 сахатыл усы зӕй зӕххӕнкъуыст ис ӕмӕ рацыди иууылдӕр ӕнӕхъӕн хъӕуы. Куадон сты иу хӕдзарӕй. Мӕнӕ уыцы чызг, ацы рӕсугъд чызг, Базаты Емма, ай уыдис мӕ хойы сывӕллон. Ахуыр кодта 11-ӕм къласы. Иу рӕсугъд чызг. Адӕмыл дистӕ кодтой, айдам нӕ фӕсӕрджыны куы ирдтой, ӕмӕ сӕгӕ ахӕм хабар сӕмбӕлдис. Лазлӕггад кӕнын куы байдыдта, уӕд ӕй йӕ тӕфӕй ссардта. Чи афтӕ зыдта хамӕй баныгӕнӕн, чи афтӕ зыдта уӕлийӕ баныгӕнӕн. Мӕ уӕддӕр срешот кодтой, что уӕлмӕрды ныгӕд хорз у. Уыцы бонджы ницыуал ссардтам, ӕрмӕстдӕр ма ме фсымӕры лӕппу иуы ссардтой, зӕй йӕ раласта ӕмӕ йӕ Гуырдзыйы территорийӕмӕ аласта. Мӕ хӕмы ссардтой Вова Ханди, уый дӕр ахуыргӕнӕгӕй куыста. Базыдтам ӕй, чи у, уый. Фӕлӕ иннӕтӕ ныгӕд ӕрцыдысты ӕфсымӕрон ингӕны. Мӕнӕ сӕм баныгӕдтам къӕхтӕ, къухтӕ, ну, мӕнӕ уырыссӕгтӕ куыд юрец фрагменты, говорит, человеческого тела. Мӕнӕ афтӕ кодтон, мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн, зӕгъ, давление схызти уӕлӕмӕ, мӕ стыбыл кодтон, мӕ ма хӕзоры ныкколди. Мӕнӕ мӕ къранте мӕнӕ къухтӕ ӕхсодтон, афтӕмӕй хъуамӕ ссыдыстӕм ӕмӕ дон дӕр охисани. Мӕ масте окостан, мӕнӕ фӕлӕ мӕ хӕзори дуртӕ роколдесте. Гаврилте жор къодидон, эткана мӕм афтӕ уӕлӕмӕ ссыди, куыд хсидгӕ дон афтӕ ссыди дон. Мӕ мӕнӕ сыхӕгтӕ дӕр уже йӕхи едел нӕ уыдысты, фӕтарстысты иуылдӕр. Виппайӕ здагъуызон гуыр-гуыр кодтой, зёфтӕ рахатыдтой. Мӕ млалеш дӕр рахоптой, Къриша мӕ даже ёфтӕ кодтой, шимысын бадроид ракас покас кодтой, мӕ не друг. Стерологтӕ ном скъола уже ахӕм положение уыд. Скъолайы русыдыстӕм, хӕжормӕ ныччыдыстӕм, нӕ зомӕттӕ роивтом. Мӕ мудмӕ мӕ фыд хуымы куыстой, хуым тыдтой къортуфтӕ. Мӕ мухтар уыдонырдӕм русыдыстӕм. Куы сын къуысти зӕхх, уӕд нӕ фӕлдӕхто, зӕхмӕ охоудыстӕм, уфтӕ мӕ фыд мохсы зыдтом, сывӕллӕттӕ дыстӕм. Мӕ фыд олис уыдтом, олис гизгӕдом, загътом ын къосово уже мӕнӕ дӕлисордыстӕм, мӕнӕ сӕх кӕм росыди хохет. Мӕнӕ хом уӕлӕмӕ мӕ йӕ розӕй скъӕфто мӕ фыд. Мӕ мӕнӕ хом ӕртымбыл стӕм скъола, одам иууылдӕр ӕртӕм быдыр ӕртымбыл сты. Стыр трагедийы фӕстӕ Синагуры хъӕуы цӕрджытӕ рыздӕхтысты фӕстӕмӕ сӕ хъӕумӕ, фӕлӕ сӕ бирӕтӕ нал бауӕндыдысты сӕ раздӕры цӕрӕнбынӕттӕм бацӕуын, скъолайӕн дӕр рахицӕн кодтой ӕндӕр агъуыст. Нӕ исӕн къорд ахуырдзауты баййӕфтой уроктыл бадгӕйӕ. Уыдон стыр зӕрдӕргъӕвдӕй хъуыстой сӕ ахуыргӕнджытӕм, тырнынц хорз зонындзинӕдтӕ райсынмӕ. Как нам уже известно, Калининградскую область мы отобрали у немцев в ходе Великой Отечественной войны. Ахуырӕй сӕрибар рӕстӕджы та сӕхи фӕирхӕфсынц портийӕ хъазгӕйӕ. Зӕххон куыст стыр фӕд ныууагъта Дзауы поселокыл дӕр. Уыцы бон бирӕ хӕдзӕрттӕ зӕххӕмвӕз систы, сӕ нымӕцы уыд скъола-интернат дӕр. Йӕ бынаты ма баззад мӕнӕ ацы систӕ. Уыцы трагедийы бон поселочы уагътой митинг Гуырдзыстоны гуымир архӕйдтыты ныхмӕ. Адӕм стырӕй-чысылӕй уыдысты уым, мӕ уый фӕрцы уды зиӕнттӕ ӕрцыд къаддӕр. Жанаттаг Джиоты Заира Георгийы чызг митинг ӕртымбыл кодта, митинг, зӕгъгӕ, акция протеста и неповиновения. Махӕн уыдысты адӕм иуылдӕр, хъӕутӕй дӕр, районы цӕрджытӕ иуылдӕр. Мӕ Хосы зӕххӕнкъуыст куы рцыди, уӕд бӕстӕ фӕздӕджы бын фӕци, зонгӕ дӕр ӕй нӕ бакодтам. Хиад нын нӕ хуссайраг сыхӕгтимӕ тынг ӕвзӕр ахастытӕ уыди, хиад дӕр ме нӕ бамбӕрстон, кӕронмӕ сӕрсыдис, уый. Мӕ хайы фӕрцы, митинги фӕрцы дуне адӕм аивӕрзти, фӕлӕ ирон адӕмӕн иу адӕймаги уд дӕр у тынг стыр трагеди. Мӕ мад рынчынӕй хӕдзары уыдис, мӕ уал хӕдзар молыхтӕн, алчидӕр уал хӕдзар, йӕ бинонтӕ хӕдзары кӕмӕн уыдысты, мӕ уал хӕдзар молыхтӕн, мӕ мад уынджы хавдӕй уыди. Сты ме мбӕлттӕ кӕимӕ уыдтӕн, уыдонӕн йӕ фыд типографийӕ куыста, мӕ типографийӕ молыгъдысты, ме скъахтой, уый дӕр хӕдзар калды бын фӕци. Ирнайсым адӕймагӕй чувствовать кодта. Зын старшеклассниктӕ иууылдӕр уыдон дӕр размӕ бацӕуӕд уырдӕм уроктӕ нал уыдысты, мӕ гыццылтӕ чи уыдысты, начальник кълӕстӕ, уыдон та воспитательницӕтӕ, ахуыргӕнджытӕ семӕ лӕуджысты. Рохста машинӕйыл сбадтӕн мӕ центрмӕ куыддӕр митинг кӕм цыди, уырдӕм бахӕццӕ стӕм, афтӕмӕй уже машинӕ гӕпп-гӕпп кӕнын байдыдта мӕ. Машинӕ лӕууыди, шофер рахызтӕн ӕмӕ мӕ гъеуӕд зӕххы толчок уӕлӕмӕ сыппӕрста. Мӕ мӕнӕ куыд замедлен съемкӕты сымӕ уыдтӕн, афтӕ уӕрдыгӕй уырдыгмӕ хауынмӕ. Зӕхх волнотӕй цыди афтӕ. Стӕй та дыккаг хатт дӕр мӕ акастӕн, абон митингы адӕм уже Заира Георгиевна доклад кодта, уже зыдта ацы сабитетыл, гуырдзыйы сабитетыл мӕ райкомы здание уже трещина фӕзынди. Мӕ ма мын уӕд чи зонын хъуыди, ай мӕнӕ землетрясение у. Фӕстӕмӕ рацыдыстӕм, махордӕм мӕнӕ куы рахӕццӕ стӕм, уӕд уже ам рыгӕйджын ис уалдзынди, иууылдӕр рыгы бын фӕци, ӕмӕ учебный корпусӕй астӕуӕй иууылдӕр ӕркалди мӕ ма йӕ йедтӕ уыдысты къуымтӕ. Ко всем бедствиям, обрушившимся на Южную Осетию, добавилось землетрясение. Избежавшие бандитских рейдов населенные пункты были полностью разрушены стихией. Мах бацыдыстӕм ӕд цыппар сывӕллонӕй фӕстӕмӕ сыздӕхтысты хъазынмӕ залмӕ. Ӕмӕ уым 10 минуты куы алӕууыдыстӕм, уӕд сразу зӕхх сынкъуыстис. Ӕмӕ нал цыдӕр ферох и мӕ хӕрдӕм иуылдӕр лыгъдыстӕм, мӕ куы рхӕццӕ стӕм, уӕд алчидӕр йӕ сывӕллӕтты ӕрбатымбыл кодта, ӕмӕ дзы мӕнӕ цыппар уым нал уыдис. Ӕмӕ изӕрмӕ хатт фӕлӕууыдыстӕм, мӕ 5 сахатыл ирвӕзынгӕнджытӕ куы рбацыдысты, уӕд мидӕгӕй сывӕллоны хъӕр хъуыстис: «Дам дӕн Жабиты Юрий». Ӕмӕ куы райстой, уӕд йӕ зонд дӕр фесӕфта, алцыдӕр, дзурын дӕр йӕ бон нал уыди, фӕлӕ цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ уӕддӕр дзурын сырӕзти. Иннӕтӕй куы райстой, уӕд чиуӕн уӕлӕ иу хъӕдгом дӕр нӕ уыди, фӕлӕ уымӕ фыртӕсӕй ӕвӕццӕгӕн ӕз дохтыр нӕ дӕн, йӕ зӕрдӕ аскъуыди, фӕлӕ иннӕ дыууӕйӕн сӕ сӕртӕ фӕцъист сты хӕфсы цинкъары бын. Куы мӕ уый уыди Джиоты Дмитри, иннӕ уыди Цхуырбаты Янис, иннӕ та уыди Кокойты Марат. Мах фыццаг афтӕ фегъӕлдтам, что гуырдзы ныл бомбӕйы ӕрыппӕрстой, уымӕн ӕмӕ куы федтам, лӕууӕм митингы мӕ кӕсӕм, асфальт мӕнӕ афтӕ дыууӕрдӕм кӕны. Мӕ райкомы здание чи уыди, йӕ разы лӕудыстӕм, митинг нын уыдис мӕ. Уый та уалӕ фӕстӕ ма ссыди, стӕй цъусгай-цъусгай росӕм афтӕ фегъӕлдтам, ӕртӕккӕ йӕ быны фӕкӕнджы ма кафын райдыдта хилӕд зӕхх. Мӕ кафын куы райдыдта зӕххы, уый размӕ адӕмӕй чидӕртӕ журын гуырзыдон нын сарӕзтой, гуырзы ныхас чи хъуыстам, ӕндӕр цы сарӕзтой, уый нал хъуыстам, фыр адӕм сызнӕтгонд сты. Ма калдысты иууылдӕр зӕххыл. Иуӕй-иутӕ ма нӕ ныххӕсыдыстӕм мах фӕсте дидинджыты перилотыл. Мӕ ма афтӕмӕй лӕугӕ баззадыстӕм, иннӕтӕ чи йӕ сонг ныццавта къахӕй, ӕндӕрӕй. Нӕ фӕстӕ райисполкомы ног хӕдзар арӕзт уыди фондз этажы. Мӕ джы ницыуал баззад, ныккӕлӕнтӕ иууылдӕр. Мӕ уыдӕттӕ куы федтам, уӕд нӕ сӕстытӕ нӕдӕр ууӕндыдыстӕм, ссӕуы нӕм айс ӕрцыди. Чи сӕуыл тыхсын байдайы, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг уый ачахсын байдайы, уыцы ныхасмӕ ма айхъусӕм. Интернатмӕ, дам, интернатмӕ сывӕллӕттӕ, дам, сывӕллӕттӕ уыцы ныхӕстӕм хъуыстам мӕ лизӕммӕ нын лизын дӕр не нтыст, йосырдӕм кӕрӕдзи къухтыл ныххӕсыдыстӕм, кусӕм цемент рыгӕй, ӕппындӕр ницы уыдтам, мӕ къӕхтӕ бадон сты. Стӕй уалынмӕ кӕсыдӕр сывӕллӕттӕ, мӕнӕ чи базыдта, уыдон нӕ размӕ лизы. Иу къластонынджы мидӕгӕй баззад иу дӕр мӕнӕ Кърило кӕй хонӕм, ӕусы къластӕй мӕ хистӕр чызг та уым уыдис. Ӕмӕ сӕ вожатый уыдис Хъуырбаты Ренато. Семӕ уыди йӕ сӕрӕнбон бирӕ, абон дӕр ын стыр бузныг стӕм. Ӕмӕ сӕ лестничная площадка ма бакодта, иу круг ӕркодтой мӕ сын выходной двор нӕ бакодта, уже рынчади, куы ркалди скъолайӕ, уӕд кӕлы мӕ. То фӕстӕмӕ круг скодтой мӕ то слыгъдысты иувӕрсты къласы рдӕм мӕ сӕ иу гӕнджон лестничный площадка ма багӕппытӕ кодтой. Иннӕ ран куы калди уже уӕд. Мӕ хауи сӕ хъуыды ӕрцыдис, йе доцъӕл кӕной, авг уосины схизӕны чи хауи, мӕ сӕ дыккаг этажӕй бынмӕ, уӕдмӕ сыхы схуырботы лӕгты иуылдӕр сых ӕртымбыл сты. Мӕ сӕ уӕлдайдӕр йӕ фыд Ренат уыдон нӕхи кусджытӕй дӕр Тедеты Петя уыдис, чидӕртӕ ма ноджы. Мӕ сывӕллӕтты иугай гӕпп кӕнын кодтой, мӕ сӕ ахстой уыдон. Афтӕмӕй сӕ ӕртымбыл кодтам. Чи уыд лӕппуимӕ хъуыды кодтой, районы куыд ислауди. Иу чызг ын уыди садикӕ, лӕппу Мовтолизы. Овтолизы усырдӕм фӕстӕмӕ ролизы сфӕудойт интернатмӕ ролиза, уый садикмӕ лиза. Мӕ йӕ лӕппуджы гъом фашист. Сывӕллӕтты куы истой иугай науӕд Кокойты лӕппу мӕ Джиоты лӕппу Саулохстӕ уыдысты. Ӕмӕ Джиоты Лунӕн йӕ мад хом йӕ сур уыд, мӕ нӕ базыдта, куы йӕ райстой йӕ фырдиссагӕй рыгы мидӕг, мофтӕ Саулохзидӕй, мӕ мад та йӕ фырдиссагӕй, йӕ фыртӕсӕй, ӕмӕ йӕ сластой Кокойтӕм, уӕлӕмӕ лӕзакъултӕй сардысты. Стӕй мӕгуыр у, хӕчче. Стӕй фӕстӕ уым базыдтой, мӕ фӕстӕмӕ раластой. Первую ночь многие вообще ночевали под открытым небом, несмотря на то, что шел дождь. Вот. Ну, я их как мог успокаивал. Во-первых, я по специальности географ и знал, что такое землетрясение, и сказал, что вот обычно вот первые два толчка бывают самые сильные, а потом все идет по угасающей. А толчки просто продолжались. Они продолжались еще через неделю. Это я уже когда приехал сюда, здесь тоже трясло. И здесь тоже многие боялись дома ночевать и выходили. Ну, хорошо было. Погода была не такая уж, был уже апрель-май. И можно было и на улице находиться. Несмотря на то, что удар пришелся в основном по Южной Осетии, международная гуманитарная помощь шла в Тбилиси. И все заботы о южных братьях приняли на себя Северная Осетия и Россия. Уыцы трагедийы фӕстӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд сейсмологты иу къорд. Се хсӕн уыд зындгонд уырыссаг специалист Павел Флоренский. Йӕ мысинӕгты фыста афтӕ. Я восхищен, я преклоняюсь перед жителями поселка. Когда я туда ехал, то приготовил себя к слезам, трагедии, жалобам и был удивлен тем, что ничего такого я там не увидел. Я преклоняюсь перед их благородством, спокойствием. Удивительное спокойствие, удивительная сознательность. Что же касается технической обстановки, то она страшная. Поселок почти полностью разрушен. Практически ни в одном здании нельзя жить. Можно сказать, что сегодня поселка нет. Но поселок, в котором живут такие люди, я уверен, будет полностью восстановлен. Причем строить надо с учетом сейсмоопасности. В результате землетрясения сошла земля и запрудила реку. И образовалось большое водохранилище. Но это тоже представляло собой опасность. Ну и тогда из Москвы пригласили специалиста Павла Васильевича Флоренского, который мог оценить опасность. Он приехал и действительно был очень расстроен. Он тогда жил у меня, поэтому я мог с ним часто общаться. И он сказал, что это очень опасно и что-то надо делать. Народ предупредили, сказали, чтобы они из пойменной части Ляхвы в городе, чтобы они поднялись наверх и побыли там. Ну и потом, когда действительно вода вышла и пошла на город, она затопила нижнюю часть, вот где военкомат, весь парк затопила, вот нижний, там вот дома, вот, которые на левой стороне реки, вот они пострадали, в принципе. Но там уже народа не было, и они что могли вынесли. Но все покрылось илом, конечно, потом они долго это все очищали. Но... Дзауы поселок нымад цыд Хуссар Ирыстоны хуыздӕр улӕфӕн бынӕттӕй сӕ иу, афтӕ. Ацы бынатмӕ цыдысты адӕм ӕндӕр горӕттӕй сӕхицӕн хос кӕнынмӕ мӕ улӕфынмӕ. Ныртӕккӕ санаторийӕ баззад ӕрмӕстдӕр рагон ӕрдӕгпырх агъуыст. Санатори дӕр ныппырх и, уым йӕ фаллаг корпус почти ркалди иууылдӕр, йӕ хозяйственный корпустӕ ныккалдысты. Йӕхӕдӕг чи у, йӕхӕдӕг уымӕн и несущий колоннӕтӕ мидӕгӕй ис. Мӕ уыцы колоннӕтӕ дӕр уырдыгмӕ ртъӕпӕн сты. Людвиг Алексеевич уыди ам президент ӕмӕ ӕркӕнын кодта Москвайӕ дӕсы специалисты ссыдысты. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр семӕ уыдтӕн. Мӕ йӕ федтой иуылдӕр санаторийы. Фӕрасу-басу кодтой, йӕ йедтӕ дӕр мӕ сбӕрӕг кодтой, что пайда дӕр уыджени нӕуӕг корпус саразын, нежели уый восстанавливать кӕной. Уый уымӕ сет кӕнӕм. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ санаторий нал кусы. Ӕрвылаз дӕр 29 апрелы Синагурмӕ Дзауы дӕр рымбырд вӕййынц зӕххынкъуысты амӕттаг бинонты хӕстӕджытӕ. Ирыстоны цӕрджытӕ рымысынц уыцы ӕвирхъау бонтӕ мӕ сын ссарынц сӕ рухс нӕмттӕ. Рӕстӕг нӕма нӕ ныхсадта, хӕусы содӕм фӕхъуыди хӕудын хиуӕтты зӕрдӕйы рыст, мӕ цынӕй тагъд рӕстӕджы нырма нӕ ныхсдженис. Мӕ курӕг стӕм Хуыцауӕй нырӕй фӕстӕмӕ ахӕм намонд хабар ирон адӕм мӕ дунейы адӕм куы никуал феной, мӕ хорздзинӕдтыл ифтонг суӕм.